Nah, Buaya. kalau buaya tuh Buaya. ini enggak sih? Gimana Mit? Halo sayang. Iya. Bener juga. Bukannya gini Mit. Kalau aku chat kamu ada yang marah nggak? Iya. Bukannya gitu ya? Enggak, lebih ke kayak pacar kamu nggak pernah ajak kamu ke sini, kita ke sana yuk. Ini buaya betina mantap banget. Jaga banget ya kata gua. Halo Mbak. Buaya nih. Aduh. Bonek tanpa bonek. Ya guys, kita jadi buaya Depok guys. Gigi. Aku kayak gini sama kamu doang kok. Kalau buaya tuh berlaku buat yang orang punya pacar doang atau yang nggak punya? Yang nggak punya. Yang nggak punya juga. Buaya tuh bisa ada yang udah punya pacar, nggak punya pacar, Oh, bahkan punya udah pacar nikah bisa. juga ada. Punya Ada pacar kayak bisa. gitu, ada yang modelan kayak gitu. Oh, kayak punya Based pacar on berarti. personal Oh, experience tuh kayaknya. enggak kok yang itu temen aku doang kok. Gini. Kenapa? Oke teman-teman, sampai sini dulu klip kali ini. Dan ya jangan lupa buat cek deskripsi untuk detail videonya serta support streamer dan VTuber yang ada di klip ini. Thanks for watching. Nantikan klip-klip selanjutnya. Thank you.